So, wir sind wieder zurück in GTA 5. Es ist jetzt schon ein Weile vergangen seit der letzten Folge. Ich bin leider auch nicht mehr gross dazugekommen, aber jetzt geht es endlich weiter mit GTA 5. Wir sind hier mit dem Michael unterwegs und wir haben vorher mit dem Lester telefoniert und ich glaube, wir müssen auch jetzt zum Lester. Nein, wir müssen zurück zum Michael im Haus. Okay. Dann machen wir das einmal. Wir fahren jetzt zum Michael oder fahren mit dem Michael zum Michael seiner Hütte. So, und dann schauen wir mal, was jetzt auf eine Mission kommt. Ich weiß es nicht einmal, ehrlich gesagt. What are you doing? I used to love you, Tony. How dare you point that thing at me? Stop with the emotions. You don't love me. You love what I represent. You love being the Dude, do you even have a penis? Or are you one of those hermaphrodites born without genitals? Tricks up our sleeves, huh? Same. I'm just a nightclub singer with a broken heart. I still love you, Tony. Hold to yourself. You're in over your head and you're up here. Damn. Jimmy! God damn it. The fuck you doing? Nothing. Really? Because I keep hearing hermaphrodite this, suck cock that. Go away. What? Go watch your linear entertainment. Go watch porn. Just go away. Shit. Fuck you! What the fuck? Disrespectful little asshole! I can't believe you did that. That's my TV. You don't talk to me like that. I can't believe you. Mom was right about you. You don't know any better and you can't help it, but you're an asshole. Yeah, well, why don't you do something then? Besides just stand there. Why don't you hit me? Is that what you want? To be hit by your son? Yeah. No. I just want you to do something. Besides, sit there, eating. Yeah, great. Thanks for the fucking guidance, Dad. It means a lot. Wait. I'm just trying to help you. Yeah, well, nothing says I love you like smashing my fucking TV. Nothing at all. I'm sorry. I just wish we could do things together. Yeah, what things? I don't know. Go for walks, play ball, You know I have bad glands. Bike ride then. Bike ride. You want to go on a fucking bike ride? Fine, fine. Let's go on a fucking bike ride. Fuck me. A bike ride along Vespucci Beach? Okay, Dad. I got just the thing to show you. This day was going so well until you showed up. You know that? Ugh! So, also da gehen wir dann von Lucky to even be allowed out of the auf house. Vespucci Beach, oder wie er heisst. Vespucci Beach. Vespucci And Beach. listening to my music. Wir gehen jedenfalls einfach am Strand runter, gehen Velo fahren mit dem Jimmy. Deal! Hold me, then that's on you. Wow! You're driving like a psychopath, Michael! Do you realize that? Or are you... Und jetzt gehen wir zu dem Typ, der das Red Dead Redemption T-Shirt da hat. Ein Velo holen. Also das John Marston T-Shirt hat er, glaube ich, auch. Ja, voll. Take your pick. Hat der dort? Ah, das ist eine Bauchtasche. Ah, okay. So, also wir können das Velo einfach aussuchen. Ich nehme das Rennvelo, weil das ist am schnellsten. If I make it to the end of the pier first, you're gonna buy me a big-ass new flat screen. Ein Rennen, ja, da bin ich ja viel schneller mit dem, weil er hat ja, glaub ich, so einen huere City-Dinger genommen da. So einen City Cruiser, oder wie die Teile heissen. Und der wird mich da nie können aufholen eigentlich. Boah, fuck. Ausser die fahren natürlich permanent in den Sand raus und die fliegen dann irgendwie auf die Fresse wahrscheinlich, dann holt er mich schon ein. Ah, jetzt muss ich da rauf. Genau, eben, ich fliege auf die Fresse. Auch mal voll gegen die Palme rein. Aber ja, eben, der holt mich da eigentlich. Oh mein Gott. Er wollte sagen, er holt mich nie auf. Do a triathlon or some other midlife crisis. Und schon liegt er wieder am Boden. Ja, jetzt muss ich aber noch. Was macht? Careful, Jim. Don't give yourself a hernia. Was macht er jetzt dort oben? This hurts so much, but I don't care. Was macht er dort oben? Wieso fährt er aber einfach die Stege rauf? You into some skinny jeans. The boardwalk ain't big enough for the both. Wieso habe ich das Gefühl, jetzt I mean, like, portet er das sich einfach dann füre? We're both kind of big. Oh mein Gott. Oh mein Gott. But I'm making it at least. What the fuck? You do realize yourself a Oh mein Gott. Geht er einfach runter. Get out of my slipstream. It's not the winning, James. It's the taking part that counts. Und jetzt, There's a prize waiting for you at the jetzt fährt er einfach nicht mehr. Don't give up, even though you're losing. Jetzt fährt er einfach nicht mehr. Okay, ja gut, dann Lungs are burning. Gehen wir in dem Fall weiter. Das ist so geil. Das habe ich jetzt auch noch nie gesehen, ey. Ain't gonna put me off my stride. So ein Bug. Fährt in die Stege auf und fliegt dann auf die Fresse, ey. Und dann über das Geländer runter. Fährt er jetzt wieder? Jetzt fährt er wieder. Ja, jetzt hat er sich wieder runtergeportet. Ja, alles klar. Oh mein Gott. Ey, scheiße, er hat doch irgendwie ein BMX genommen oder so. Ah. Looks like you're buying your own TV. This is real nice, Dad. Bonding, good times. Yeah, I'm giving it my best shot. Come on, we're having fun, right? You wouldn't know fun if it sat on your face. Ah, come on. I mean, why do I have to hold your hand through this whole midlife crisis bullshit? And why don't you stick your nose up Tracy's butt sometime? Because Tracy doesn't buy cars she can't afford, so that thugs break in our house. Tracy doesn't get kidnapped or destroy my yacht. Well, that's just because she's too busy getting fucked by dudes to get on TV. You don't talk about your sister that way. Well, I'm sorry, but it's true. I mean, according to her Life Invader page, she's hanging out with producers and porno guys this afternoon. What are you talking about? Actually, it's all happening right out there. What? That boat that makes yours look like a refugee raft? You know the kind of boat, the one that makes a young, impressionable girl drop her pants and spread her legs. This is the reason you brought me here, isn't it? You fuck. Ah! Dad, wait! Shit, shit, shit. So, also gut, jetzt müssen wir einfach zum Boot raus ja, schwimmen und müssen Tracy holen, weil die ja dort drauf ist und ja, wie soll man dem sagen? Für Erwachsene Filme dreht, kann man so sagen. Und ich finde es eigentlich noch, also nebenbei erwähnt, die Yacht, die wir jetzt hier sehen, die ist schon etwa ähnlich wie jetzt so in GTA Online, wo wir ja dann hätten können kaufen. Oder ist wahrscheinlich sogar eine, die wir hätten können kaufen. Und das ist eigentlich noch echt spannend gemacht, dass eigentlich GTA oder beziehungsweise Rockstar dazu mal, wo sie das Zeug entwickelt haben, schon, ja, wie soll ich sagen, halt so ein bisschen die Ideen gehabt haben, dass sie so etwas vielleicht auch mal in den Online-Modus bringen, und haben es dann einfach schon mal in die Story reingeklatscht. Weil so eine Yacht finde ich eigentlich noch echt geil. Leider habe ich online gar keine. Thank you. I'm a dancer. Yeah. Hey, man, whoa! Come on, sweetheart. I'm taking you out of here. Dad, you're embarrassing me. These are my friends. Yeah, you're embarrassing her, dude. They're shooting porno here. They shoot porno all over town. Mom rented our house to them last summer. That was What? your house? Yeah. Man, you got a killer pad, Mr. Diaz. Isn't it awesome? Let's go. If those walls could talk. You think I do it? Hey! No! Hey! Shit, Ain't cool, Daddy. Man! What are you doing? Hey! Ah, man! I like him. Problem! You're such a jerk. Come on! Dad, you dumbass. These guys are serious. Yeah, well, so am I. Go to the seat of my fucking boat! Oh, motherfuckers! Get on, now! I'm about to skin you alive! God damn it! Go! Oh, der ist verdammt schnell. Ah, komm. Ich treffe sie eh nicht. Oh shit. Alter. Wow. Hallo? Jetzt. Oh my God, did you just kill him? Maybe he's just injured. Der andere ist hinten dran. Jetzt sehe ich irgendwie fast. Ah, okay, schon geflogen. Da habe ich es irgendwie voll nicht gesehen wegen dem hohen Wasserstrahl hinten rauf. Oh mein Gott, wie schnell er aufgeholt hat. Ha! Aus dem Nichts raus runter. Oh shit, verdammter Headshot. They're both dead. I can't believe this. I see that traitor. Jimmy! Jimmy! You fucking asshole! Listen, he's the fucking asshole, okay? He smashed my TV and he took me to the beach. The beach with my skin. So what, you sent him out to spoil my day too? I didn't know that he was gonna come get you. I just told him where you were. You know, he got that crazy look in his eyes, you know, like he gets sometimes, and he just went. I'm getting a cab. Coming with you. How about I just drive us home? You ruined my life. So, und haben wir die Mission bestanden. Stützräder 2, okay. Schnell wie ein Fisch, okay. Also haben wir nur Silber geholt, aber das ist auch nicht so wichtig. So, gut, also dann haben wir die Mission, ja, wie gesagt, gemacht. Wir haben jetzt auch noch den Triathlon freigeschaltet. Und wir können jetzt auch zum Lester gehen. Wir haben jetzt das L jetzt auf der Minimap getroffen. Und dann würde ich in dem Fall sagen, wir würden uns wieder in der nächsten Folge sehen. Das war jetzt die Folge Papis kleines Mädchen. Und Madrazo ist da auch schon wieder am Stressen. Ja, und wir gehen jetzt in der nächsten Folge zum Lester und schauen, was dort passiert. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich über eine Bewertung freuen und sonst sehen wir uns einfach dann wieder in der nächsten Folge. Bis dann sage ich, macht's gut, schönen und ciao.